Tripurasa amchaio twi lama hamyani bagwi haino hai mampli kasui phaikha. Khoyarpur block bai khopjak Purbo BC Kepheram kami belai kheno jwngjalo kwlaijak lukurok. Tripurasa amchaio naitongdi Bwkha TV News. Molai mol thango jora swlaijago. Molai mol thango jora swlaijago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sinai. Jora bai baksa himya de. Jora bai baksa thangya de. Khoijak, Khoyarpur block bai khopjak, Purbo Nagaon, omo wngkha Kepheram kamini. O kamio belai kheno jwngjal chini Tiprasarok. Lama bo hamya tai twini bo belai kheno problem. Tabuk o kamini borok, borok bono supply chalu khlaima se 5 mas wngwi tongkha, tabuk poito kuno twi phaiya. Belai kheno ang tabuk yang cameraman ang se yang mangpili chana bai ang koinai yang khe phaiya di. Yang nai ni bung mangpili. Omo wngkha supply chalu khlaijak. Ono balokha 5 mas. Tang bai twi chalu khlaiya borok ta poito. Tawa kami borok twi rok nwngnani simo belai kheno kosto. Jwngjal wng tongo khe hwnkhe tabuk chwng bono kami rokni tam tam jwngjal tong chwng omo lukurok phunuknai taisa kamini borok chwng kok thaisa thainwi sai khwnanai nai tongdi Bwkha TV. O chini para je, chini para hwnkhe o dui bera wngwi tonglaikha, kwnwi kwnwi wngwi nai. Athini yango chini lama hwnkhe thik khaijak yang tongkha ta. O deren rok. Nono para mung tamo? Chini para mung hwnkhe Purbo Nagaon Kepheram para. O Purbo Nagaon Kepheram kami. Bo block khopjago bo? Block hwnkhe? Block hwnkhe Khoyarpur. Khoyarpur block. Tam tam rok jwngjal tong nono kamio? Twi na lama? Hwnkhe twi bo supply rok hin phaimano adang madang bising rok hwnkhe maya gra ta. O le lama kina kina hwnkhe man ta. Je twi maya wng tongmale bisi bwswk wngkha? Iko o twi bo taklai chongti wngo. Haya. Taklai no wngo. Abo nwngwi je ma tong? Mas ma nwng ya kho. Ma nwng ya kho. Ma nwng ya kho. Ta chalok ya kho. Obo hai ta. Lama deren rok hamya, basu melaya. Para le mane nok rok le koi jona, mane koi, bwswk poribar gana nang para? 40, 45 rok gana. 45 rok. Oro nongni oro MLA montri rok le sabo? MLA ba Ratan. Ratan Chakraborty. Chakraborty. Hingke bo le phaida nai phai? Nai phaiya. Phaiya kho. Nai phaiya. Borok buphur nai phainai. O lama no biyang biyang thang palai? O lama, o lama biyang palai bo? Khabrum phailaio. O lama de. Phari phari phainai. Tei kun phur o lama yang thango, bodom thabru bwkhak thango. Waispan hapaya, but phur simi phade phaidi, bagwi omo kaham khai rwano. Bai, nongno twi ni bebostha khai rwnai, chwrai rokni school, je kunu phan khai rwnai hin goi silango. Erpor khobor phas phaiya. Phaiya tane. Phas phaiya. Thangka hwnkhe MLA montri man thangkha, ukli naisikya. Ukli naisikya. Tiprasa kami hai Tiprasa kami bai ko. Norok bo naithani heda sir. Norok nuklangano chini kami bahai. Hwnkhe nwng tabuk tam kok kwcharna muchung? Ang obo kok kwcharna muchungo. Agi bor je samung salangmani heda. Amo hai kheno khai rwtung. Nok rwna je nok rwna hwnmani mi amo bo kwrwi phu. Photo phata bui tala hangka. Kunu phan se maya, nai nai di current bo agi bohot bosor swkang rwmani. Kunu bebosta ai se thangano. Current pillar rok ta omo hai. Norok nai nai lang de chini lama iko na hadi. Hai kosogwi chwng tongo deren twi. I culvert kaisa tang rwmani bohot bosor swkang abo. Ni emon mon khaji 2008 o khlai rwmani wngna abo. Ta pointi kom hai om hai. Pipe bo boi kwlangjak, twi se phaiya. Boi le tab lab wngkha chwngno. I omo hai bebosta ta. Oro. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Somir Debbarma. Ani para hwnkhe o jaga no. O jaga no. Ang tabuk tongmani hwnkhe Takarjala tongwi ta. Omswng. Chwng o para onek borok khe ayang Bangladesh ni borok phainai rok se bongni se lama kaham kaham wng thangbaikha. Chini khe lama tabuk se omo hai se. Nok rogo se twi rok habwi tong baio. O para, nono para mung tamo? Obo Kepharam para. Block hwnkhe? Ha? Block, block. Block hwnkhe Khoipur. Panchayat, bo panchayat kwlwng? Panchayat khe Purbo Naogaon. Purbo Naogaon na? Tam tam rok jwngjal tong, nono watwi phaikhe lama rok bahai rok? Iko watwi phaikhe nok rogo se twi habwi ase nodi wng tong baio. Yasu jora rok twi rok wng thang baio. Twi rok bahai se twi rok ni problem. Twi rok problem iko twi to mane maya, iko twi bo supply rijak, supply je phaiya kunu buya. Onek balugwi tongkha, iko supply maya twi maya kunu maya hai rok twi ko. Norok tamo le nwnglai tong? Chwng iko bondo iko koi rok to iko rok.